Woi babu, tolong banget lah gua sama lu nih. Kenapa sih setiap kali gua mau istirahat lu tuh selalu aja ganggu gua, babu? Lu itu kalau ngantuk carilah tempat, woi. Itu masih luas banget lu nih. Ngapa terus tidur-tidur di atas gua? Nggak mampu lu beli bantal, ha? Woi. Ih, kesel banget bu manusia ini. Ah, gua jejak pakai tenaga dalam gua patah leher kau. Ah, minggir sana, woi. Apaan sih babu, itu kamera lu ngapain lu tuh? Lu nyalain kayak gitu, ha? Biar orang-orang itu lihat gitu ya. Coba awas. Awas babu. Ini, ih.